Guide-moi et pardonne mes fautes, Seigneur. De David. Seigneur mon Dieu, je me tourne vers toi. J'ai confiance en toi. Ne me laisse pas couvert de honte. Que mes ennemis ne se moquent pas de moi. Pour ceux qui comptent sur toi, pas de honte. Mais la honte est pour ceux qui te trahissent, qu'ils restent les mains vides. Seigneur, fais-moi connaître le chemin à suivre. Apprends-moi à vivre comme tu veux. Conduis-moi sur le chemin de ta vérité. Enseigne-moi, car tu es le Dieu qui me sauve, et je compte sur toi tous les jours. Seigneur, souviens-toi de ta tendresse et de ton amour, car ils existent depuis toujours. Seigneur, oublie les fautes de ma jeunesse et mes péchés, mais à cause de ton amour, Seigneur, souviens-toi de moi, toi qui es bon. Oui, le Seigneur est bon et juste. Il montre aux pécheurs la route à suivre. Il guide les gens simples sur le chemin juste. Il leur apprend à faire ce qu'il veut. Chaque enseignement du Seigneur montre son amour fidèle à ceux qui suivent les règles de son alliance. Seigneur, pour montrer ta gloire, pardonne ma faute qui est si grande. Si quelqu'un respecte le Seigneur lui montre quel chemin choisir. Il vivra dans le bonheur et ses enfants posséderont le pays. Le Seigneur confie ses secrets à ceux qui le respectent. Il leur fait connaître son alliance. Mes yeux regardent toujours le Seigneur. Oui, il me sortira du piège où je suis. Tourne-toi vers moi, Seigneur, aie pitié de moi. Je suis seul et malheureux. Mon cœur étouffe de plus en plus. Délivre-moi de ma peur. Vois mon malheur et ma peine. Enlève tous mes péchés. Regarde mes ennemis. Ils sont très nombreux et leur haine est violente. Protège-moi, délivre-moi. Tu es mon abri. Ne me laisse pas couvert de honte. Je compte sur toi. Garde-moi sans faute et toujours fidèle. Ô Dieu, libère Israël de tout ce qui l'écrase. Celui qui obéit au Seigneur est vraiment heureux. Voici l'homme heureux. Il n'écoute pas les conseils des gens mauvais. Il ne suit pas l'exemple de ceux qui font le mal. Il ne s'assoit pas avec les moqueurs. Au contraire, il aime l'enseignement du Seigneur et le redit jour et nuit dans son cœur. Comme un arbre planté au bord de l'eau, il donne ses fruits au bon moment et ses feuilles restent toujours vertes. Cet homme réussit tout ce qu'il fait. Pour les gens mauvais, c'est différent. Ils sont comme la paille emportée par le vent. C'est pourquoi, au moment du jugement, ces gens-là ne sont pas acceptés. Quand ceux qui obéissent à Dieu se rassemblent, il n'y a pas de place pour les gens mauvais. Oui, le Seigneur veille sur la vie de ceux qui lui obéissent, mais le chemin des gens mauvais les conduit à leur perte. Pitié Seigneur, je n'ai plus de force. Psaume de David, pris dans le livre du chef de chorale, avec instrument à 8 cordes. Seigneur, tu es en colère contre moi, mais ne me condamne pas. Tu en as assez de moi, mais ne me punis pas. Pitié Seigneur, je n'ai plus de force. Tout mon corps tremble, Seigneur, guéris-moi. Je suis tout tremblant. Seigneur, ne me fais pas attendre. Reviens, Seigneur, délivre-moi, sauve-moi à cause de ton amour. Les morts ne peuvent plus penser à toi. Chez eux, qui peut te dire merci? Je suis épuisé à force de gémir. De mes larmes, j'arrose mon lit. Chaque nuit, j'inonde le lieu de mon repos. Mes yeux sont brûlés par le chagrin. Je ne vois plus clair tellement j'ai d'ennemis. Partez, je ne veux plus vous voir, vous qui faites du mal. Car j'ai pleuré et le Seigneur m'a entendu. Le Seigneur a entendu mon cri. Le Seigneur a reçu ma prière. Que tous mes ennemis soient couverts de honte, qu'ils tremblent de peur, qu'ils reculent tout à coup pleins de honte.
Mon Dieu, pardonne-moi. Psaume de David pris dans le livre du chef de chorale. Le roi David a pris Bathsheba, la femme d'Uri, et le prophète Nathan va le trouver. David dit alors: Ô Dieu, aie pitié de moi à cause de ton amour. Ta tendresse est immense. Efface mes torts. Lave-moi complètement de mes fautes. Et de mon péché, purifie-moi. Oui, je reconnais mes torts. Mon péché est toujours devant moi. Contre toi et toi seul, j'ai péché. Ce qui est mal à tes yeux, je l'ai fait. Ainsi, tu as raison quand tu décides. Tu es sans défaut quand tu juges. Oui, depuis ma naissance, je suis marqué par le péché. Depuis le ventre de ma mère, je suis plongé dans le mal. Mais tu veux la vérité au fond de mon cœur. À ma conscience, tu enseignes la sagesse. Enlève mon péché, et je serai pur. Lave-moi, et je serai parfaitement purifié. Fais-moi entendre les chants et la fête. Alors je danserai de bonheur, moi que tu as brisé. Détourne ton visage de mes péchés. Efface toutes mes fautes. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Mets en moi un esprit nouveau, vraiment attaché à toi. Ne me chasse pas loin de toi, ne m'enlève pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie d'être sauvé, soutiens-moi par un esprit généreux. Ceux qui ne t'obéissent pas, je leur apprendrai à faire ce que tu veux, et les coupables reviendront vers toi. Dieu, mon libérateur, délivre-moi de la mort. Alors je crierai de joie parce que tu m'as sauvé. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche chantera ta louange. Non, tu ne veux pas de sacrifice. Même si je t'offre un animal entier, il ne te fera pas plaisir. Mon sacrifice, ô Dieu, c'est moi-même avec mon orgueil brisé. Ô Dieu, tu ne refuses pas de regarder un cœur complètement brisé. Sois bon pour la ville de Sion, fais-lui du bien, reconstruis les murs de Jérusalem. Alors tu accepteras les sacrifices demandés, des animaux complètement brûlés. Alors nous pourrons offrir des taureaux sur ton autel. Le pardon de Dieu rend heureux. Enseignement de David. Voici l'homme heureux. Dieu enlève sa faute. Il pardonne son péché. Voici l'homme heureux. Il ne trompe personne, et le Seigneur ne tient pas compte de sa faute. Avant, je ne reconnaissais pas mes torts. Je me plaignais toute la journée, et mes forces s'en allaient. Nuit et jour, ta main pesait sur moi, et j'étais faible comme une plante brûlée par le soleil. Mais je t'ai fait connaître mon péché. Je n'ai pas caché ma faute. J'ai dit, j'avouerai mes fautes au Seigneur. Et toi, tu as enlevé le poids de mon péché. C'est pourquoi tes amis fidèles doivent tous te prier quand ils découvrent leurs fautes. Alors, si un grand danger les menace, ils ne seront pas atteints par lui. Tu es mon abri, tu me protèges du malheur, tu m'entoures de cris de victoire. Le Seigneur m'a dit, je vais t'enseigner et te montrer la route à suivre. Je vais te donner un conseil en gardant les yeux fixés sur toi. Le cheval et le mulet sont stupides, il faut les freiner et les guider pour les faire obéir. Ne leur ressemble pas, alors rien de mal ne t'arrivera. L'homme mauvais va beaucoup souffrir, mais le Seigneur enveloppe de son amour celui qui a confiance en lui. Réjouissez-vous à cause du Seigneur, dansez de joie vous qui lui obéissez, criez de joie vous tous qui avez le cœur pur. Seigneur, ne me fais pas de procès. Psaume de David. Seigneur, écoute ma prière. Sois attentif quand je crie vers toi. Toi qui es fidèle et juste, réponds-moi. Je suis ton serviteur. Ne me fais pas de procès, car personne n'est juste devant toi. Mon ennemi m'a poursuivi. Il m'a jeté par terre pour m'écraser. Il m'a fait vivre dans la nuit comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Je suis découragé. J'ai perdu tout espoir. Je me souviens du passé, je me redis tout ce que tu as fait, je réfléchis à tes actions, je lève les mains vers toi, je suis devant toi comme une terre qui manque d'eau. Vite, réponds-moi, Seigneur, je suis complètement découragé.
ne me cache pas ton visage, sinon je vais ressembler à ceux qui descendent dans la tombe. Dès le matin, montre-moi ton amour, car j'ai confiance en toi. Fais-moi connaître le chemin à suivre, car je me tourne vers toi. Je me suis caché près de toi, Seigneur, délivre-moi de mes ennemis. C'est toi qui es mon Dieu, apprends-moi à faire ce qui te plaît. Que ton esprit me guide avec bonté sur une terre sans obstacle. Seigneur, rends-moi la vie pour montrer ta gloire. Toi qui es fidèle, tu me tireras du malheur. Grâce à ton amour, tu détruiras mes ennemis. Tu feras mourir tous ceux qui sont contre moi, car je suis ton serviteur. Seigneur, délivre-moi de mes ennemis. Chant de tristesse de David. David l'a chanté au Seigneur au sujet de Couche de la tribu de Benjamin. Seigneur, mon Dieu, tu es mon abri. Sauve-moi, délivre-moi de tous ceux qui me poursuivent. Sinon ils vont me déchirer comme des lions. Ils m'emporteront et personne ne viendra me délivrer. Seigneur, mon Dieu, est-ce que j'ai fait quelque chose de mal? Est-ce que j'ai été injuste envers les autres? Est-ce que j'ai rendu le mal à celui qui m'a fait du bien? Est-ce que j'ai volé celui qui m'en voulait sans raison? Si j'ai fait cela, alors qu'un ennemi me poursuive et m'attrape, qu'il m'écrase tout vivant et traîne mon honneur dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, montre ta colère. Mes ennemis sont furieux, arrête-les. Réveille-toi pour me défendre, toi qui commandes la justice. Que les peuples se rassemblent autour de toi, et toi, de là-haut, montre ton pouvoir sur eux. Seigneur, toi qui juges les peuples, fais-moi justice. Je t'ai obéi et je suis innocent. Arrête le mal que font les gens mauvais. Toi qui examines les pensées et les désirs de tous, toi, le Dieu juste, rends plus fort ceux qui t'obéissent. Le bouclier qui me protège, c'est Dieu. Il sauve ceux qui ont le cœur pur. Dieu juge avec justice, mais chaque jour, il peut se mettre en colère. Si l'ennemi ne change pas sa vie, il aiguise sa lance, il tend son arc et il vise. Il prépare des armes qui tuent, il allume des flèches pour mettre le feu. Voici qu'il médite un mauvais coup. Il porte en lui le malheur et il accouche du mensonge. Il creuse un trou profond, mais il tombe lui-même dans le piège qu'il a tendu. Le malheur qu'il a préparé lui revient sur la tête. Sa violence lui retombe sur le crâne. Je veux dire merci au Seigneur, parce qu'il est juste. Je veux chanter le nom du Seigneur, le Très-Haut. Les rois de la terre ne peuvent rien contre le roi choisi par Dieu. Les peuples s'agitent. Pourquoi? Ils font des projets, mais pour rien. Les rois de la terre se préparent au combat. Ceux qui ont le pouvoir se réunissent contre le Seigneur et contre le roi choisi par lui. Ils disent « Cassons leurs cordes, rejetons leurs chaînes ». Mais il rit celui qui est assis dans le ciel. Sur son siège royal, le Seigneur se moque d'eux. Il leur parle avec colère, et sa colère les fait trembler. Le Seigneur leur dit « Moi, j'ai établi mon roi à Sion, sur ma montagne sainte. » Laissez-moi annoncer ce que veut le Seigneur. Le Seigneur m'a dit « Tu es mon fils, aujourd'hui je suis devenu ton père. Demande-moi les autres peuples, et je te les donnerai en partage. Ils seront à toi, tu posséderas toute la terre. Tu dirigeras ces peuples très durement, comme des plats en terre, tu les briseras. Maintenant vous, les rois, soyez des sages. Laissez-vous corriger, vous, les dirigeants du monde. Servez le Seigneur avec respect. Avec joie et en tremblant, mettez-vous à genoux devant lui. Sinon, il va se mettre en colère et vous serez perdus. Oui, sa colère peut brûler tout à coup comme un feu. Ils sont heureux, tous ceux qui se réfugient dans le Seigneur. Ô Dieu, écoute ma plainte, même mon ami m'a abandonné. Enseignement de David, pris dans le livre du chef de chorale, avec instruments à cordes. Ô Dieu, écoute ma prière. Quand je te supplie, ne te cache pas. Sois attentif et réponds-moi.
Je suis bouleversé et je dis ma plainte. Je ne sais plus ce que je dis. Car mon ennemi crie contre moi, des gens mauvais m'insultent. Ils font tomber le malheur sur moi et ils m'attaquent avec colère. Mon cœur est serré dans ma poitrine et je suis effrayé comme si j'allais mourir. J'ai vraiment très peur et je tremble. Je suis mort de peur. Alors je dis, ah, si je pouvais avoir des ailes de colombe, je m'envolerais et j'habiterais ailleurs. Je partirais très loin, j'irais habiter au désert. Je trouverais vite un abri contre le vent violent, contre la tempête. Seigneur, embrouille les paroles de mes ennemis, divise-les. Oui, je vois la violence et des disputes dans la ville. Jour et nuit, elles font le tour de ses murs. Dans la ville, c'est le malheur et la misère. Dans la ville, on tue les gens. Sur les places publiques, on passe son temps à mentir et à tromper les autres. Ce n'est pas un ennemi qui m'insulte, cela je le supporterai. Ce n'est pas celui qui me déteste qui se dresse contre moi, sinon je l'éviterai. Mais c'est toi, un homme de chez moi, mon ami, toi qui es toujours avec moi. Avec toi, nous échangions des paroles d'amitié et nous marchions ensemble dans la maison de Dieu. Le cœur de mes ennemis est plein de méchanceté. Alors je souhaite que la mort tombe sur eux, qu'ils descendent tout vivants dans le monde des morts. Et moi je crie vers Dieu, et le Seigneur me sauvera. Le matin, à midi et le soir, je me plains, je soupire. Dieu entend mon appel, il m'apporte la paix, il me délivre dans le combat que je mène contre de nombreux ennemis. Que Dieu m'entende, lui qui est roi depuis toujours. Qu'ils détruisent leur orgueil, ils ne sont pas capables de changer, ils ne respectent pas Dieu. Mon ami d'autrefois a frappé ceux qui vivaient en paix avec lui. Il n'a pas tenu sa promesse. Sa bouche est plus sucrée que le miel, mais son cœur est en guerre. Ses paroles sont plus douces que l'huile, mais elles blessent comme des lances. Dépose sur le Seigneur ce qui pèse sur toi, il te fera tenir debout. Il ne laissera jamais glisser l'homme qui lui obéit. Et toi, mon Dieu, tu feras descendre ces gens-là au fond de la tombe. Ce sont des assassins et des hommes faux. Ils ne vivront pas la moitié de leur vie. Mais moi, j'ai confiance en toi. Jérusalem est devenue un tas de pierres. Psaume d'Asaph. Ô Dieu, les peuples étrangers ont envahi le pays qui t'appartient. Ils ont rendu impur ton temple saint. Ils ont fait de Jérusalem un tas de pierres. Ils ont donné les corps de tes serviteurs aux charognards pour qu'ils les dévorent. Ils ont livré tes amis fidèles aux bêtes sauvages. Autour de Jérusalem, ils ont fait couler le sang de ceux-ci comme de l'eau. Personne n'était là pour enterrer les morts. Les peuples voisins nous insultent. Ceux qui nous entourent se moquent de nous et ils rient. Tu seras en colère jusqu'à quand, Seigneur? Est-ce que ta colère va brûler comme un feu pour toujours? Mets-toi plutôt en colère contre les peuples qui ne te connaissent pas, contre les royaumes qui ne font pas appel à toi. Oui, ils ont dévoré le peuple de Jacob. Avec leurs dents, ils ont détruit son pays. Ne nous reproche pas les fautes de nos ancêtres, mais aie pitié de nous. Viens vite, nous n'en pouvons plus. Viens à notre secours, Dieu notre Sauveur, pour montrer ta gloire. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Pourquoi laisser les autres peuples dire « Et leur Dieu, que fait-il » Montre-leur plutôt sous nos yeux comment tu venges la mort de tes serviteurs. Écoute avec bonté la plainte des prisonniers. Toi qui es puissant, garde en vie ceux qui sont en danger de mort. Les peuples voisins t'ont insulté, Seigneur. Rends-leur 7 fois ces insultes en plein cœur. Et nous, ton peuple, nous te dirons toujours merci. À toi, notre berger. De génération en génération, nous chanterons ta louange. Seigneur, accuse ceux qui m'accusent. De David. Seigneur, accuse ceux qui m'accusent. Attaque ceux qui m'attaquent. Prends tes boucliers, le petit et le grand. Lève-toi et viens à mon aide. Avec la lance et la hache de guerre, frappe ceux qui me poursuivent. Dis à mon cœur, c'est moi qui te sauve.
Ceux qui veulent me tuer, qu'ils soient couverts de honte, qu'ils perdent leur honneur. Ceux qui ont l'intention de me faire du mal, qu'ils reculent pleins de honte, que l'ange du Seigneur les chasse et qu'ils soient comme la paille emportée par le vent. Que l'ange du Seigneur les poursuive et qu'ils glissent sur leur chemin sombre. Sans raison, ils m'ont tendu un piège au-dessus d'un trou, sans raison, ils l'ont creusé pour moi. Qu'un immense malheur tombe sur eux tout à coup, que le piège caché qu'ils ont tendu les attrape, qu'ils soient détruits par ce malheur immense. Alors je danserai de joie grâce au Seigneur, je me réjouirai parce qu'il m'a sauvé. De tout mon cœur je dirai, Seigneur, qui est comme toi? Tu délivres le malheureux de ceux qui sont plus forts que lui. Le malheureux et le pauvre, tu les délivres de ceux qui les pillent. De faux témoins se présentent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, tout le monde m'abandonne. Quand ils étaient malades, moi, je mettais un habit de deuil. Je m'abaissais en jeûnant et je priais sans cesse. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais sombre et en deuil, comme si j'avais perdu ma mère. Mais eux se mettent à rire quand je perds l'équilibre, et ils se rassemblent contre moi. Des étrangers, des gens que je ne connais pas, crient sans cesse contre moi. Sans cesse, ces menteurs se moquent de moi et me montrent leurs dents menaçantes. Seigneur, tu vas regarder cela pendant combien de temps? Délivre-moi de ces gens mauvais, arrache-moi aux griffes de ces lions. Je te dirai merci dans la grande assemblée. Au milieu d'une grande foule, je chanterai ta louange. Ceux qui m'en veulent injustement, qu'ils ne se moquent pas de moi. Ceux qui me détestent sans raison, qu'ils arrêtent de se faire des clins d'œil. Non, ils ne parlent pas de paix, mais ils inventent des mensonges contre les gens tranquilles du pays. Contre moi, ils se mettent à crier avec force. Ah, nous l'avons vu de nos yeux. Seigneur, toi tu as vu, ne garde pas le silence, ne reste pas loin de moi. Mon Dieu, mon Seigneur, réveille-toi. Lève-toi pour me faire justice, pour prendre ma défense. Seigneur, mon Dieu, toi qui es juste, fais-moi justice. Que ces gens-là ne soient pas fous de joie à cause de moi. Il ne faut pas qu'ils disent « Enfin, voilà ce que nous voulions, nous l'avons avalé ». Ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient tous pleins de honte et perdent leur honneur. Ceux qui se croyaient plus forts que moi, qu'ils soient couverts de honte et d'insultes. Mais ceux qui voulaient pour moi la justice, qu'ils poussent des cris de joie, qu'ils disent toujours « Le Seigneur est grand, il veut le bonheur de son serviteur ». Et moi, je redirai que tu es fidèle. Tous les jours, je chanterai ta louange.